I'm asleep, unless it's Gretel. Bring allemaal die niggas nou wat ze gesê het dat ik soekie smoke. Ik is nou binnen die boete, nou jou tijd nou op die low. Bring aan jou latte nou binnen die joint en dan sê ik van haar nou baby girl let's go. Wij zijn die niggas nou wat ik nou heet nou binnen die kamer want kijk kan die flow. Kijk kan die flow. Binnen die proces dat krijg je nou mensen nou wat er nou sê dat hulle is CEO. Kijk aan die mensen nou wat er gesê het dat ik ga niet maken maar kijk kan my nou. Kijk kan my wacht. Bring allemaal die niggas nou wat ze gesê het dat alles die doen maar ik is die blueprint. Allemaal die rappers nou van vandag nou waar man nou iets geproef het. Ik is nou binnen die boete nou voel ze nou ik is die ene nou wat ze nou tien aan geloos het. Maar ik ken nou mensen nou wat dan van mij geuse het. Allemaal die niggas nou wat ze gesê het dat ik in een zoek aan die smoke. Binnen die proces dat krijg ze nou niggas nou as ze nou baie broke. Ik is die ene nou wat ze gesê het dat zij zijn die fout. Allemaal die haters nou wallen nou heid nou tien en Luderico. Tien en Luderico. En wij zijn met broer nou gooi gauw een beat op en ik ga nou spit. Ik was nou binnen die boete en wij zijn mezelf en ik ben nou druk. Ik kom nou binnen die blokken nou binnen de koep en ik ga nou spit. En allemaal die niggas nou wat ik gesê het dat ik in een zoek aan die smoke. Was allemaal die niggas nou wat ik gesê het dat hulle is CEO. Hulle is CEO. Praat op mijn naam en dan zal ze nou zien nou wat maak ik mijn naam met die emo. I'm asleep, unless it's Gretel. Bring allemaal die niggas nou wat ik gesê het dat ik soekie smoke. Ik is nou binnen die boete nou jou tijd nou op die low. Bring het nou later nou binnen die joint en dan sê ik van haar nou baby girl let's go. Wij zijn die niggas nou wat ik nou heet nou binnen die kamer want kijk kan die flow. Kijk kan die flow. Binnen die kito wat krijg je nou mensen nou wat er nou sê dat hulle is CEO. Hulle is CEO. I'm asleep, unless it's Gretel. Binnen die project nou as het roken met sas van die dagen dat krijg ik. Binnen die project dan as het roken met sas van die dagen dat krijg ik. Binnen die project dan as het roken met sas van die dagen dat krijg ik. Waarom binnen die project dan as het jungle. Roken met sas van die dagen dat krijg ik fever. Rum op in mic en dan spat ik die baas en dan rook ik die kaas. Waar ik die numbers nou van mij. Wat die mensen nou luisteren wanneer niggas nou gaan en nou bieven. Ik is die ene nou wat aan myself gebelieve. Want je daar niet is aan die ene wat zij moet gekeep het. Ik is die ene wat zij moet komen reach het. Wanneer die studio jou kan ons gefeature het.